Kei te Māori anō tāna rongoa, tāna whakatau i aua āhuatanga. Tuatahi, ko te raruraru kua tū mai i waenganui o ngā tāngata e noho mai rā i ngā hau e whā, i te marae o ngā hau e whā i roto o Te Waipounamu. Ā, ka whakaaturia mai tērā i runga i te pouaka whakaata, ā, me te whakaatu mai anō hoki i ngā wehewehetanga i waenganui o ngā Māori. Taku mōhio mehemea i waiho noa iho mā te iwi Māori tonu tērā take hei whakatau, kaua e pānuitia ki te katoa, ka pai noa iho. Kāti, ketuketuhia ake nei tēnei āhuatanga ki ahau he mahi tinihanga tēnei, tēnei mahi te haere ki roto i ērā momo kaupapa ka whakararuraru haere i te noho a ngā taha e rua e ngangare ana ki a rāua. Ko te take tuarua, ko te take o te whakawhitinga o te pae a Te Arawa ki a Tainui, ā, me ngā kōrero i whakapuakina e tētahi o Ngāpuhi, ētahi rānei o Ngāpuhi ki runga ki a Tainui, ā, me ngā whakahoki a Tainui. Ki a au ko ēnei āhuatanga mā mā aua iwi tonu rā hei whakatau i waenganui i a rāua, kia kaua e whānui whānuitia ēnei mea. E kī ana te kōrero a te Pākehā kei te whakairingia ngā kākahu paruparu hei mātakitaki mā te katoa. Nā, ko ēnei āhuatanga ki runga kei o tātou marae whakatau ai, kaua mā te pouaka whakaata hei whakatau. Ā, koinei noa ake aku kōrero i tēnei wā e hoa mā, tēnā koutou katoa.